No cześć, czwarty odcinek trzeciego sezonu Robroja Motovloga. Zaraz wam pokażę Chikę, która ładnie, grzecznie śpi, także zapraszam. Jesteśmy w garażu. Garaż jest niestety nieogrzewany, ale to nieważne. Akurat dla Chiki to nie ma znaczenia. To jest silna dziewczyna, da sobie radę, także pięknie sobie śpi. Teraz zobaczycie z innego ujęcia. Co się zmieniło przez zimę? Prawie nic. Jest wyjęty ładnie, grzecznie akumulator. A no i nie ma kanapy. Nie ma kanapy. Faktycznie nie ma kanapy. Ale jestem głupi. Dałem do obszycia. I dzisiaj jadę odebrać. Także zamykamy garaż. Zamykamy garaż i jedziemy. No dobra, więc jak Cika wygląda, to już wszyscy wiecie. Nie ma kanapy. Biedna sama w garażu. To chyba pierwszy sezon, kiedy jest sama biedna w garażu. Ale teraz właśnie jadę przepraszam, że ja nie patrzę na kamerę, patrzę jak jadę. Jadę właśnie w tej chwili po kanapę. Jest już zadzwonili do mnie, że jest już zrobiona do odebrania. Zobaczymy, czy spełni moje oczekiwania, czy będę zadowolony. No to jest ważne, to czy będę zadowolony. Także dla Was to chwilka, dla mnie to około 10 minut, także do następnego ujęcia. Okazało się, że jest do 15, o czym nie wiedziałem. Słucham? Tylko odebrać i zapłacić. Także mam nadzieję, że to szybciutko pójdzie i wszyscy będą zadowoleni. Brass monkey, that's fucking monkey. Całą drogę leciał Beastie Boys. Widzi Pani, nawet nie wiedziałem, że jest tylko do 15. Kawasaki GTR niebieskie z napisem Robroj. Jakie cudo. No to tam nieważne. Jest idealne. Dobra. Stary? Ale nie potrzebuję. Nie trzeba. Może tylko zapłacę. Ładnie, grzecznie. Kartą. Serio? No, jeszcze nie mamy. Wiecie co, tak zauważyłem, że nawijam od 5 minut. Okazało się, że nie włączyłem nagrywania. Czy to jest piękne? Powiedzcie mi, to jest piękne. Słuchajcie, nie wiem, czy mówiłem to w poprzednim wejściu. Okazało się, że naprawdę fuksem miałem szczęście. Udało mi się dzisiaj odebrać tą kanapę. Dlatego, że jest do 15. Ja byłem o 15:30, czyli pół godziny po czasie. Okazało się, że Państwo, którzy tutaj pracują, chyba są właścicielami, czegoś zapomnieli, musieli się wrócić i akurat oni wyjeżdżali, ja przyjechałem. Udało się kupić, odebrać tą kanapę. Jak pewnie już nie wiem, czy to poszło w poprzednim kawałku, czy nie. Okazało się, że wyjątkowo nie można zapłacić kartą. Jest to naprawdę ewenement, gdyż w Polsce w wielu miejscach, prawie wszędzie można zapłacić kartą, nawet
u mnie pod blokiem, mieszkam w bloku, u mnie pod blokiem jest sklepik taki 10 metrów kwadratowych razem z zapleczem, gdzie można kupić ziemniaki, cebulę, marchewkę, no naprawdę takie tego typu rzeczy można zapłacić kartą zbliżeniowo. Jest Apple Pay, jest Google Pay, no jest wszystko. Tutaj wyjątkowo nie dało się, a ja jestem człowiekiem, który nie nosi ze sobą gotówki. Zresztą no, byłem zaskoczony, że nie można. W każdym razie naprawdę okazało się, że dostałem numer konta bankowego, na które mam zrobić przelew i zostały mi wydane. Naprawdę to jest piękne. To jest piękne, że na przykład ludzie tak sobie ufają. Że dostałem dosłownie na słowo, że zapłacę, dostałem kanapę. Oczywiście zapłacę, bo trzeba, bo tak trzeba. Tak zostałem nauczony, że za to, co się tam zrobi, to trzeba zapłacić. Ale naprawdę to nie jest aż takie pospolite, że na przykład dostajemy coś za $120-130. Dobrze, to ten pan jak będzie miał tam przy okazji pan zapłaci. No nie, no biznes jest biznes jednak. Nie ma pieniędzy, nie ma towaru. A tutaj naprawdę bardzo mi państwo poszli na rękę. Jestem pod wrażeniem. A jak wrócę do domu, to oczywiście zrobię przelew, albo jeszcze tutaj w samochodzie pod budynkiem zrobię ten przelew, żeby były pieniądze tam dla państwa i będę się cieszył kanapą, bo jest genialna. Zaraz zobaczymy. Nie widać. Nie widać. Ale uwierzcie mi, jest przepiękna. Widziałem ją chwilę, ale to była taka miłość od pierwszego wyjrzenia. Wow, takie kicie. Okej, dobra. Widać? Jest piękna, przepiękna kanapa. O, możecie sobie zobaczyć. No powiem wam, że jest bajka. Jest bajka. Na miejscu pasażera i kierowcy jest taki miły, chropowaty materiał, żeby się nie ślizgać. Tu jest lekko do góry krzywizna, zobaczcie. Piękne obicie z robrojkiem. Tutaj pod spodem jest wkładka żelowa. Dobra. A, jeszcze zauważyliście? Bak jest inny. Troszeczkę jednak się zakurzyło. Bak ma taki sam wzór jak u mnie na kasku. Tu są elementy odblaskowe. Takie same elementy są na żeberkach. Tutaj. Ładnie tu. I tutaj. Na lusterkach. No a z tyłu są elementy odblaskowe. No dobra. To jak Chica wygląda, to już sami dobrze wiecie. Widzieliście. Z takich innych rzeczy, które są ważne, to, że za miesiąc Chica idzie do pana doktora, do mechanika motocyklowego. No trzeba tam sprawdzić kilka rzeczy przed nadchodzącym sezonem. Pamiętajcie, jak dbacie, tak macie. Trzeba dbać o swoje maszyny, żeby odwdzięczyły nam się bezawaryjną i bezpieczną jazdą. W każdym razie tak, będzie trzeba tam zrobić kilka rzeczy. Na pewno trzeba wymienić opony, bo już są takie no na granicy i już trzeba. Chica bardzo dużo pije. Ja wiem, gdyby to była tequila, to ok, ale niestety to jest benzyna i motocykl, który naprawdę dużo pali, a ona czasami potrafi do 10 dobić, 10,5. To jest troszeczkę za dużo, szczególnie przy tym baku, który tam jest. Jak jeżdżę czasami nad morze, no to jest w granicach 3 tankowań na trasie 500 km. No tam 2,5, no ale muszę zatankować jeszcze trzeci raz, żeby tam dojechać, to miejsce. Także to trzeba będzie zrobić czujnik ciśnienia w tylnym kole.
i jakieś tam inne rzeczy, które wyjdą przy okazji. Także to będzie za jakiś miesiąc, bo na początku lutego mam termin wizyty. I jeszcze przed sezonem, zanim się zacznie, będzie jeszcze jedna sprawa, w którą będzie, tak jak już wspomniałem wcześniej, zamieszany Grzegorz Pajor. Grzegorza Pajora musicie kojarzyć z tego odcinka. Grzesiu oklejał mój kask. Zrobił to wyśmienicie. Zresztą widziałem jego inne prace. On okleja bardzo dużo rzeczy. Wszystko. Lodówki, okna, samochody, przyciemnia szyby chyba też. No naprawdę dużo rzeczy robi to naprawdę bardzo profesjonalnie. Także Grzesiu jeszcze będzie zamieszany w jeszcze jeden epizod przedsezonowy. Nie powiem wam, co to będzie, ale no jesteście mądrzy, także się domyślicie, co to może być, z jakiej kategorii. No wiecie, no wiecie. Ale zobaczycie za miesiąc, za półtora. Mam nadzieję, że to wszystko ładnie wypali. Chica będzie i czyściutka i będzie naprawiona po przeglądzie takim zimowym. Także. Jeszcze jedna sprawa. Słuchajcie, no wiadomo, że w zeszłym roku, bo to już jest styczeń, także w zeszłym roku mało nagrywałem. Było spowodowane to wieloma rzeczami. No nie będę mówił, bo to nie o to chodzi. W każdym razie w tym roku zabukowałem sobie urlopy w okresach takich w ciepłych miesiącach, po 2-3 dni w ciągu miesiąca, żeby móc pojechać gdzieś troszeczkę dalej. Żeby pokazać wam większą część Polski, bo Polska to nie tylko Kotlina Jeleniogórska, czyli tam, gdzie mieszkam, to co już widzieliście kilka filmów, to nie tylko Warszawa i kolumna Zygmunta, to nie tylko Kraków i Wawel, albo Gdańsk i Port, to dużo więcej. Na pewno będę chciał wam pokazać, nie będę wam mówił, niech to będzie niespodzianka. W każdym razie na pewno będzie kilka odcinków. Chyba że znowu córa mi się będzie chorowała wtedy, kiedy ja mam urlop. Wiecie co, ja nie wiem, ona chyba czuje to, że tata ma na przykład 2 dni wolnego albo 1 dzień wolnego i może gdzieś pojechać. Ona 2 dni wcześniej zaczyna kaszleć, zaczyna smarkać, bo ona chce z tatą chyba być. Ja się cieszę, ale wtedy nie mogę nigdzie pojechać, nie mogę nic dla was nagrać. Także no tak było dosyć często w zeszłym teraz roku, gdzie no było dużo okazji, ale niestety musiałem być z córką. Jedyne tylko takie miejsce, gdzie pojechałem, pierwszy odcinek nagrywałem nad morze, to wiedziałem, że córka jest no tam zakatarzona, coś takiego, smarkała, kaszlała, ale mimo to pojechałem na jeden tylko dzień i następnego dnia rano zadzwoniłem do domu, dowiedziałem się, że koło 16 córka idzie do lekarza, to powiedziałem, że przyjadę, o 8 rano wsiadłem i byłem już na miejscu, pojechaliśmy ładnie samochodem, ja w ubraniu motocyklowym poszedłem do lekarza z córką. Można? Oczywiście, że można, trzeba chcieć, ale w każdym razie to było jedno takie odstępstwo, gdzie córka była chora, a ja mimo wszystko gdzieś tam pojechałem, bo już potrzebowałem tego. I co by tu jeszcze? Chyba wszystko, co nie? Nie wiem, czy ktoś to w ogóle ogląda poza mną i moją mamą. Moja mama ogląda to 100 razy i dlatego jest tyle razy na liczniku, że oglądano to tam 200 razy. No to 200 razy to akurat moja mama ogląda. Nie no, żartuję, moja mama nie ogląda chyba. Ona chyba nawet nie wie, nie, wie, że nagrywam, ale nie wie, gdzie to znaleźć. Także syćcie oczy jeszcze na chwilę moją piękną Chiką, a z wami się żegnam i do zobaczyska już za jakiś miesiąc, półtora. See ya!
Jedziemy po